Nunca entres a una cabaña abandonada en medio del bosque, aunque escuches voces que te llamen. Un grupo de amigos se pierde en el bosque y encuentran una cabaña de madera cubierta de musgo. Desde adentro se escuchan risas suaves, como de niños jugando. Ellos entran y ven juguetes viejos en el suelo, pero todo está cubierto de polvo. Antes de seguir con la historia, no olvides darle like y suscribirte. Ahora sigamos. De repente, las risas paran. Una voz infantil susurra detrás de ellos: ya no estamos afuera. Se giran, pero la puerta ha desaparecido, y solo queda una pared de madera.